¿Qué pasa, chavales? Estamos aquí en un nuevo vídeo para el canal. ¿Qué haces saludando? ¿Un vídeo? ¿De quién es este canal? ¿Mío? Hostia. ¿Qué haces? Pero... ¿Qué haces? Imbécil, tío. Imbécil. Mira, imbécil. ¿Qué Soy haces? imbécil, mira. Nos lo manda nuestro primo, ¿vale? Un momento, hacemos un corte. Sí, nos va a mandar nuestro primo. Venga, Ay, chicos, chicos, damos vuelta. Aquí ya tenemos mucho paquete. Venga, vamos a empezar por esto. tenemos polla al pollito, palomita y Kiko y... Bueno, nosotros lo hemos comprado, ¿vale? Porque no... Queríamos un vídeo Nosotros no hemos... Nosotros, a ver, no somos de chuches. Mira. Nosotros no somos de chuches. Somos ¿vale? de chocho. El toquecito final, mira. Nosotros no somos de paquetes de chuches. ¿vale? Somos el paquete de chocho. Vale, ya. Nosotros Ay, que se lo hemos cae el comprado porque paquete. nunca lo hemos probado, ¿vale? Nunca lo hemos Nunca, probado. nunca. Porque nosotros no somos de chuches. No, somos de chocho. Vale, ya. Venga, yo la abro, chocho. ¿A que Venga. no? Venga, vale. ¿A que no? Nunca lo hemos probado. A ver, no lo hemos probado. No hemos hecho un vídeo comiendo. De este sí. Y de este también. De este no, este hoy nada más, ¿no? Ya, de este también. El que no lo hemos hecho es de Kiko y De pollo. Pollito, digo. Pollito. Chicos, para empezar así no se abren los Kikos. Se abren así. Bueno, ahora volvemos. Ya, chicos, hemos Espera un vuelto. momento. A ver. Qué asco, tío. Le gustan las pollas. Kiko. Nunca lo había probado, nunca. Qué asco, tío. No me han gustado. No me gusta. Ah, sí que me gusta, sí. Pues después, vale. Ya con el sabor. A este le doy un 9. No, un 9 no. Un 10. Es guay, está bueno, ¿eh? Yo le doy un 8. ¿Y tú? Yo un 10. En verdad está bueno, y la verdad cuesta un montón hacer esas cosas, ¿eh? Yo un 8 le doy. Bueno, lo dejamos aquí. No, yo no. Claro, que no lo dejaremos ahí, ¿sabes? No lo conozco, veneno. Pero también después tranquilo. Vamos a coger 2 o 3 ya, ¿sabes, chicos? Porque vamos a jugar después la Play con un amigo nuestro que se llama Marco. Bueno, más amigo mío. Bueno, Yo de nadie, más porque amigo. no lo conocemos en persona. Porque Mi de la primo lo buscó por la Play, yo que sé, y se han hecho amigos. Y ese niño tarda en lavar los platos 1 hora. Ha dicho a mi primo Abraham, en 1 hora vuelvo que voy a lavar los platos. O media hora, me ha dicho. Media hora, 1 hora. Yo tardo 3 minutos porque no los lavo. Coge un puñadito así, ya está. No, Están buenas, ¿eh? un 9. Un 10. 9. 9. Tú la vas cogiendo los paquetes, ¿vale? Mucho le gustarán, ¿vale? Pero... No, picante para después. Tengo que picante, ¿no? Pues picante mi propia. ¡Qué barbacoa! Pero que me han dicho mis amigos que también hay picante. ¿Qué dices? Esto ya lo comí yo. Ahora abrí los pollitos, chicos. Las pollitas. Pollitas, chao. Así que, tío. Venga. Nunca lo he probado. No, en serio, realmente. Yo sí. Oh, no, mentira, yo no. ¿Tú no? Nunca lo he probado. ¿Está bueno? Está bueno. Le doy un 10. Me doy un 9. Bien, yo 10. 9,75, chicos. Te doy también unos pollitos de ketchup. Sí, nosotros también parece que no lo vimos. Yo también, pero... Bueno, chicos. Un día. Cuando fuimos a comprar los de nuestro primo es mentira. Cuando fuimos a comprar, estaban buscando un paquete grande y Doritos verdes, pero no había. Un grande de estos, ni verdes tampoco. No. Los grandes sí que pican.
Creo que yo, ¿eh? No, no pica. Igual que esta. Una vez lo probó él y yo, cuando veníamos de algún lado, de la plaza, Lo probé yo. y yo, contigo que íbamos con tu padre que estaba muerto, que nos picaba un montón la lengua. Pero eso se lo pierde. No eran estos. Sí que... Esto no pica. Mi madre. Bueno, chicos, Te doy un 10. Pero no pica. No pica. No pica. me pica. No pica. Vamos a seguir o vamos a jugar a la película comiendo. Seguimos ya, ¿no? No de por lado. Seguimos ya, ¿no? Habla tú de tus cosas, ¿qué por agua? Le pica, chicos. No, que más hay de por un lado. Mentira. Chicos, estoy siendo mentiroso. Ya, es que el Superman se le sube, se le baja por un lado, se lo sube y se lo baja por otro. ¿Seguimos haciendo el Que esto no vídeo? pican, que esto no pican. ¿Seguimos haciendo el vídeo? Sí, ¿no? Venga, seguimos. Chicos, sé que no habéis suscribido. No hemos llegado a 10. ¡Esa mierda! ¿Cómo era lo que tú decías? Esta mierda. ¿Cómo era? Esta mierda. ¡Esa mierda, Dios! ¡Hostia, Dios! Como no hemos llegado a los 10 suscriptores, Hemos llegado a los 4, ¿no? hemos llegado a los 6. Hemos llegado a los Y de los 6 no hemos pasado. No pasan ni medio, ni 6 y medio. Pero tampoco ha pasado, así que yo Yo no me suscribo de los móviles de mi familia. Y de los de mis amigos. Qué mala gente. Nada, me iba a callar, me iba así. Bueno, Ahora chicos, vuelvo ya por mi... aunque no hayáis suscribido, no hemos llegado a los 10 Suscrito. no hemos llegado a los 10 suscriptores, pero lo voy a hacer, ¿vale? Me voy a tirar cuando vuelva mi primo de allí. Cuando vuelva mi primo de allí. De aquí. Pues me tiraré allí, ¿vale? Me tiraré allí, ¿vale? Porque lo dije. Mirad. Los que no están suscritos y vean mis vídeos... ¿Dónde vas? Hablando y despidiendo. Vamos a seguir con el vídeo. Vean mis vídeos así sin suscribirse y se lo va un año más. Entonces suscritos, se suscribí ese año que yo he hecho este vídeo, que no es, por ejemplo, ahora estamos en el 2018, ¿vale? Y en el 2000, por ejemplo, en el 2019 se suscribe. Entonces yo haré, yo por ejemplo, Ahora haré episodios, ¿vale? Haré episodios de juegos, de... sí, algo así. pero ¿puedo explicar una cosa? ¿Vale? Y los que están suscritos, porque yo haré un vídeo. Luego, yo empezaré a lo mejor empiezo... a lo mejor, Bueno, ahora volvemos, chicos. a lo mejor yo empiezo, ¿vale? El miércoles, ¿vale? A lo mejor yo lo digo el domingo o el lunes, ¿vale? Pero empezaré un capítulo o algo, ¿vale? No sé, de algo. Bueno. Uy, ¿puedo explicar una cosa? Que te pongo así. La mano está poniéndole en la cámara. La mano está poniendo... Bueno, chicos, ahora mi primo y yo estamos haciendo muchos vídeos porque estamos en el tema de colegio, de deberes. Ahora que hemos tenido el canal, mi primo le gusta mucho el YouTube y a él los días de vacaciones y todo va a seguir haciendo vídeos. Vamos a intentar llegar máximo 50 vídeos. Cuando lleguemos a los 50 vídeos que podemos, pues ya nos compraremos una cámara con tarjeta de memoria, que la metemos la tarjeta de memoria en la cámara, hacemos nuestro vídeo y ya va para... La quitamos de la cámara y la metemos en el móvil y va para YouTube. ¿Vale, chicos? Os dejo aquí con mi primo. Empezaré el miércoles, ¿vale? Con lo que ha dicho el club. Empezaré el miércoles, ¿vale? A grabar capítulos. Lo diré o un lunes o un domingo. Empezaré a grabar capítulos de Inazuma Eleven o Xenoverse, ¿vale? Lucharé contra mi primo en Xenoverse, Call of Duty, ¿vale? A nosotros Call of Duty se nos da perfecto. Pero los zombies como... Se nos da mejor multijugador, pero los zombies también se nos da bien. Más multijugador porque ya hemos estado más tiempo jugando y nos gusta un poquito más multijugador, pero también nos gusta zombies. Ah, bueno, chicos, no podré grabar con mi amigo, ¿vale? Porque yo no sé cómo se hace el tipo de... Tú hablas con tu amigo y tu amigo se te escucha de la cámara, ¿vale? No sé cómo se hace.
Y bueno, Sí, yo sí. Es como... hay algunos cascos, pero lo voy a poner para mí. Hay algunos cascos de hablar que tiene un agujerito. Tiene dos. Mentira, tiene uno. En una parte está el cable ya metido por adentro, enganchado, que no se puede sacar. Y lo conectas como al mando. Esos son los cascos. Y hay un agujero que mete los auriculares de aquí. O metes algo para que se escuche el móvil y ya se escucha como hace Dani Rey exactamente. Pero es muy difícil hacerlo, cuesta mucho dinero. lo que ha dicho mi primo, ¿vale? No sé cuánto cuesta, ¿vale? Unos 100 euros. ¿Si lo Sí, ves? parece un rollo, pero cuesta 100 euros. Si lo ve, Tenemos que parar ya el vídeo, ¿eh? Más de 15 minutos no nos deja subirlo. bueno chicos, no deja más de 15 minutos. Te he sido todo para el canal, dejar vuestro like, suscribiros si no lo estáis, darle a la campanita para no perder ningún vídeo. Y esto ha sido todo. ¡Adiós! Ti, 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 ti. Tu, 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 tu.